Oh. Ah, llanta culiao. Eso se llama perder los últimos 5 metros. Vengo llanteado, weón, de allí, de la chucha, conchetumare. De más, pues yo te escuché, pues, weón. Venía ahí pegadito. Venía esperando el pista. Pero devoraste, pues, y de repente, ¡pah! Y te grité. ¿Estás bien? Sí. No, no te quise gritar.